Llaqtaman willakuykunata qunapaq derecho usuchisqa kasqanraykum, Tribunal Constitucional kamarachin Lima Municipalidadpa Instituto Metropolitano Pro Transporte wasita huk llaqtayuqman willakunanpaq imayna tanteasqankuta Metropolitano carrokunapi runakuna ñiti ñiti ama rinankupaq. Chaynatam nichkan 2019 watapa 2739 habeas data expediente. Kaytam mañarukurqa Hugo Camacho Araya, Pro Transporte wasimanta pacha willakuyta mana qusqankurayku. Magistradukuna yuyaymanasqankuman hinaqa, willakuykuna mañakusqankuqa kanmanmi Metropolitano carro ukukunapi runakuna ñitillaña ama rinankupaq. Chayna kachkaspaqa, llaqta willakuyta mañakuptinqa, chay willakuyqa kananñam. Tribunal Constitucional nirun Perú suyupa política constitucionninpi iskay kaq articulupa pichqa kaq inciso nisqapi kamachichkanku imaymana willakuytapas llaqtayuqkuna mañakunkuman Estado wasikunamanta plazo kasqanman hina, chanin kasqanman hina.